Куҫ курманни вӗсемшӗн чӑрмав мар. Чӑваш Енре «Спорт без границ» проект хастарӗсем пулса курчӗҫ. Нумайӑшӗ вӗсенчен суккӑр пулсан та велосипедпа 6000 ытла ҫухрӑм парӑнтарма тӗллев лартнӑ. Спортсменсем Казахстанран Францие ҫул тытаҫҫӗ. Вӗсемпе Вероника Павлова корреспондент тӗл пулчӗ. Вӗсем таврари илемпе киленме пултараймаҫҫӗ пулин те ӑна туллин туяҫҫӗ. Куҫ чирӗпе аптракан ҫынсен ӗмӗтне пурнӑҫлама икӗ вырӑнлӑ велосипед май парать. Урӑхла ӑна тандем теҫҫӗ. Унӑн хушма руль, ларчӑк тата педальсем пур. Суккӑрсене опытлӑ спортсменсем пулӑшаҫҫӗ. Проекта пуҫаракан Бахтияр Базарбеков та япӑх курать. Апла пулин те икӗ урапаллӑ тимӗр утне хӑех тытса пырать. Арҫын вӗсен тӗслӗхӗ ытти сусӑрсене хавхалантарасса шанать. Хастарсене Шупашкар районӗнче пӗр ҫемье кӗтсе илнӗ. Вӗсене спортсменсен вӑй-хӑвачӗ тӗлӗнтернӗ. Тӗлӗнмелле кӗтсе илтӗмӗр. Вӑт тӑвансене кӗтсе илнӗ пекех. Питӗ пурте питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Как будто кураҫҫӗ пекех. Эпир пӗлмен те малтан. Хӑшӗсем кураҫҫӗ, хӑшӗсем курмаҫҫӗ терӗҫ те. Кӳршӗсемпе питӗ калаҫрӗҫ. Чӑваш Енте унта йывӑҫлӑ пахча питӗ килӗшрӗ вӗсене. Вӗсем тӗлӗнсе карӗҫ. Ҫул ҫӳревҫӗсен велосипедпа 6000 ҫухрӑм парӑнтармалла. Маршрута 30 хулапа ултӑ ҫӗршыв урлӑ хывнӑ. Спортсменсем ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме ҫулталӑк хатӗрленнӗ. Кашни кун ирхи 5 сехетре тренировкӑна тухнӑ. Малтан проектра 35 ҫын пулнӑ, халӗ чи ҫирӗпписем юлнӑ – 16 спортсмен. Данияр Базарбеков ҫуралнӑранпах куҫ курманнипе аптрать. Апла пулин те вӑл хуҫӑлса ӳкмен. Федераци телеканалӗнче операторта ӗҫленӗскер Парижра чылай кӑсӑклӑ кадрсем тума ӗмӗтленет. Францие хастарсем авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫитме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.